أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, kita mengucapkan setinggi syukur kita kepada Allah SWT kerana masih menurunikan nikmat yang banyak kepada kita. Jadi kalau kita nak kira nikmat Allah SWT, kita boleh list lah sampai 100 berapa semua. Berapa tu mungkin kita tak boleh nak nilai nikmat Allah. Mungkin 100 tu pun bukan senang nak dapat 100. Kalau nak kira nikmat Allah banyak, terlampau banyak, tidak terkira. Jadi sebab tu kita perlu sangat kena banyak bersyukur kepada Allah SWT. Walaupun dengan kesihatan yang baik, sehingga kita dapat datang pada malam ni. Maknanya kedatangan kita malam ni tu dengan Allah beri kesihatan yang baik tu, itu nikmat yang besar. Maknanya Allah nak beri kita kebaikan untuk datang ke majlis ilmu, di mana insya-Allah nama-nama kita insya-Allah akan ditulis oleh para malaikat dan akan diberitahu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini satu kurnia yang besar. Bukan semua manusia yang dapat kurnia ini. Jadi kita kena bersyukur di atas nikmat ini. Dan insya-Allah pada malam ni kita sempena dengan sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana minta kalau Ustaz boleh kupas tajuk yang yang berkenaan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan umat sepanjang zaman. Jadi anda tak tahu Ustaz nak refer kepada kitab apa tapi maknanya yang berkaitan dengan uswah hasanah terhadap Rasulullah SAW. Jadi tanpa dengan masa anda serah kepada Ustaz, insyaAllah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر. اللهم تمم بالخير. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ارزقنا محبة رسولك. اللهم ارزقنا محبة رسولك. اللهم ارزقنا محبة رسولك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي لا نبي ولا رسول بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله الفضيل والأجوان selaku pengurusi majlis, bukan hanya pada malam hari ini saja, ya, dan malam-malam sebelumnya dan seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan, kanda dinda sekalian yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu cerminan kecintaan pada Rasulullah SAW, kita mampu menghadirkan diri dalam majlis di mana kita ingin mengenang semula jasa besar baginda Rasulullah SAW. Laulaka laulaka ma khalaqtu aflak. Kalau bukan keranamu, tidaklah aku cipta seluruh isi dunia ini. Itu begitu hebat peranan baginda Rasulullah SAW.
yang diutus sebagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau Muhammad melainkan satu cerminan rasa kasih sayang, rahmat Allah bagi seluruh alam. Bukan hanya alam jin, bukan hanya alam manusia, bukan juga alam tumbuh-tumbuhan, haiwan, tapi seluruh alam mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala menerusi perutusan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ini yang perlu kita syukuri. Bersyukur pada Allah kerana Allah mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan begitu semut boleh hidup. Ya, ayam-ayam, kambing, lembu pun sama. Bahkan bukan itu, kaum perempuan yang ada di belakang muslimat adalah mereka yang semestinya sangat-sangat bersyukur pada baginda Rasul SAW atas perutusannya, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tahu secara ringkasnya bahawa perutusan Rasulullah memainkan peranan yang cukup hebat untuk kelangsungan seluruh alam, di mana anda di beberapa tempat mengutarakan fahaman ini. Contohnya Rasul menyebut, "Idza arada ahadukum ayyadhbaha dhabihatahu falyuhidda safratahu." Siapa di antara kamu yang ingin menyembelih hewan kurban, tajamkan pisaunya. Berarti dengan begitu perutusan Rasulullah merupakan rahmat bagi haiwan sembelihan. Jadi larang kita menyembelih dengan pisau yang tidak tajam. Kasihan hewan itu. Dia mati tidak selesa. Maka penindasan, kezaliman dan penyiksaan sampailah kepada haiwan sekalipun. Dalam hadis yang mafhumnya, janganlah mayat-mayat itu dipecahkan tulang-tulang. Hadis Rasul. Maknanya, even walau sudah meninggal dunia makhluk Allah, tapi tetap mendapatkan rahmat disebabkan perutusan baginda Rasulullah SAW. Sebab Rasul larang jenazah-jenazah itu dipatah-patahkan tulang. Sebab sungguhnya dia merasai sebagaimana ia rasai ketika dia hidup. Jadi ada hadis yang mafhumnya demikian. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasul melarang kita kencing, buang air sembarangan di lubang-lubang yang lain selain lubang tandas, kerana di situ ada rumah jin, ada rumah semut, lipas dan sebagainya. Berarti perutusan Rasul merupakan rahmat bagi seluruh alam, betul. Terlebih lagi bila mana Abu Bakar radhiyallahu anhu, murid baginda Rasul yang memang graduate daripada the Prophet of School, School of Prophet, Madrasatul Rasul, pernah berwasiat kepada Usama bin Zaid, panglima yang dikirim oleh beliau menerusi atau melanjutkan usaha baginda Rasul. Maka kata beliau, "Ya Usama, kau dan tentaramu tidak boleh merosakkan dan menghancurkan rumah-rumah ibadah orang lain, membunuh orang yang sedang beribadah di dalamnya. Jangan bunuh anak kecil, wanita, orang yang sudah lanjut usia." Subhanallah. Terlebih lagi bahawa Rasul juga melarang menerusi perutusan beliau untuk kita tidak menghargai perempuan. Man akraman nisa'a fahuwa karimun. Siapa yang menghormati perempuan, dia orang yang mulia. Wa man ahana nisa'a fahuwa laimun. Dan siapa yang menghina perempuan, dia orang yang hina, kata Rasulullah. Berarti martabat perempuan tidak beza dengan martabat laki-laki. Kerana perutusan Rasulullah SAW. Inni, kata Allah, la udhi'u amala 'amilin minkum min dzakari wa untha. Sungguhnya aku tidak pernah menyia-nyiakan perbuatan orang yang beramal, amalan orang yang berbuat, min dzakari wa untha, sama ada laki ataupun perempuan. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sungguhnya yang paling mulia di sisi Allah di antara kamu yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sama ada laki atau perempuan, bukan itu penilaian, tapi penilaiannya adalah sejauh mana ketakwaan daripada belah pihak. Kalau laki lebih bertakwa, lebih mulia, dan perempuan lebih bertakwa pun lebih mulia. Di mana perempuan-perempuan di zaman jahiliyah dipendam hidup-hidup baru lahir,
ayatnya yang informasinya ini sampai kepada kita, sebab kita tidak hidup di zaman jahiliyah, ya, tapi menerusi Al-Quran kita tahu bagaimana sikap, ya, bagaimana attitude orang-orang jahiliyah bila dikabarkan padanya bahwa dia punya anak perempuan. Dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhimun yatawara minal qaumi min su'i ma busyira bi. Maka mukanya bertukar menjadi hitam, aswad, muswaddah, wa huwa kadhimun, dan pada masa itu dia cukup marah. Kenapa? Sebab punya anak perempuan. Yatawara minal qaumi min su'i ma busyira bi. Dia akan mengucilkan dirinya, memulaukan dirinya, mengasingkan dirinya daripada khalayak ramai. Sebab apa? Min su'i ma busyira bi. Sebab buruknya perkabaran yang disampaikan kepadanya. Oh, begitu. Jadi di zaman jahiliyah perempuan tidak berharga, ya, tidak ada value. Menurut mereka perempuan hanya membuat susah, ya, tidak memberikan manfaat, tidak boleh menunggang kuda, mengangkat senjata, membela suku, kaum dan keluarga. Nah, inilah dia menerusi perutusan Rasulullah rahmatan lil alamin. Ya, kaum perempuan diangkat martabatnya, haiwan dibela keberadaannya. Begitulah seterusnya. Alhamdulillah. Ya, yakinlah bahwa even orang di luar Islam pun dilarang untuk dibunuh kalau bukan mereka yang memerangi umat Islam. Tidak boleh membunuh siapapun, ya, wanita, ya, kemudian orang lanjut usia, anak kecil terutama, di kalangan orang-orang yang lemah dilarang untuk dibunuh. Menerusi wasiat yang disampaikan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, khalifah yang pertama, kepada panglimanya yang bernama Usama bin Zaid. Tuhan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau tadi pengurus majlis kata, ya, kita akan mempelajari bagaimana, ya, qudwah hasanah, uswatun hasanah, ya, baginda Rasulullah SAW. Dan juga perlu kita membincangkan sedikit, mungkin Tuan boleh lebarkan, panjangkan, ya, bahwa bagaimana mencintai Rasulullah SAW. Ayatnya disebutkan di dalam Al-Quran 21 Al-Ahzab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum, sungguh telah ada bagi kamu, fi Rasulillah, dalam diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ada? Uswatun hasanah, contoh suri tauladan yang baik. Cuma kalau kita mau perhati lebih mendalam lagi, ayat ini tidak menyebut laqad kana lakum fi Muhammad, tapi ayat ini berbunyi laqad kana lakum fi Rasulillah. Confirm. Berbicara Rasulullah, memang Rasul adalah uswatun hasanah. Ya, sebab apa yang dibuat oleh Rasulullah itulah yang semestinya kita tiru, ya, dan berhukum wajib. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi orang-orang yang mengharap ridha Allah wal yawmal akhir, dan kebahagiaan, kejayaan akhirat, wa dzakarallaha katsira, dan banyak menyebut Allah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini tuan-tuan memberi satu suggestion, suntikan semangat untuk kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mencintai Rasulullah? Berarti mengenal pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menerusi ayat ini, Allah memberitahu bahwa yang layak untuk kau jadikan role model, idola, idol Rasulullah. Maka hatamkanlah untuk membaca sirah Rasul sebelum kita menghatamkan untuk membaca buku tentang Soekarno, ya, misalnya, ya, sebelum membaca buku tentang Hitler, ya, Mao Zedong, Mussolini, Karl Marx, dan sebagainya, ya. Kalau mereka adalah orang-orang yang mungkin dikategorikan sebagai tokoh, bagaimana misalnya dalam buku, ya, 100 tokoh berperanan, ya, siapa pengarang? Michael Hart, ya, gitu kan, Michael Hart. Walau demikian, beliau tetap menyenaraikan Nabi sebagai orang nomor satu yang berpengaruh, gitu. Tapi kan selepas itu
banyak. Barulah Umar diletak pada nombor, kalau tidak keempat ni. Sepatutnya jelas Umar bagi kita selepas Rasulullah. Baik, sebelum membaca yang lain, sebelum memahami dan menguasai yang lain, lebih dahulu kita mesti membaca sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Al-Quran yang memperakui bahawa tidak ada yang nomor satu melainkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bagi kamu pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah. Ya, siapapun selain Nabi tidak pernah mendapatkan garanti dan waranti macam tauliah yang hebat dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah. Dalam Al-Quran, ya, sungguhnya telah ada pada pribadi Soekarno, kan? Sungguh telah ada pada pribadi, saya tak berani sebut warga tempatan. Ya, silap-silap tak balik ke kereta yang ada di bawah. Ya kan, begitu. Ya, walaupun dah banyak ya buku-buku biografi seseorang dirilis, ya, dan seterusnya, termasuklah misalnya Singapura siapa? Lee Kuan Yew pun dah buat, ya kan? Ya, lain-lain Soeharto pun dah buat. Tapi tidak pernah masuk Quran. Yang mendapatkan garanti dan waranti Nabi SAW. Maknanya silap kalau kita menguasai yang lain dulu. Ya, Sigmund Freud kita kuasai, Skinner, Maslow dan sebagainya. Tapi rupa-rupanya yang ini belum. Ini yang lebih utama, sebab ini yang ada disebut dalam Al-Quran. Maknanya kalau mau menjadi macam Rasulullah, mestilah ya membaca sirahnya A to Z. Dari yang paling kecil, misalnya anda ingat tingkatan 2 anda belajar Khulasatul Nuril Yaqin, ya kan? Kemudian lebih tinggi lagi kita boleh buka Ar-Rahiqul Makhtum yang hasil karya seorang yang bernama Sofi Rahman Al-Mubarakfuri. Ini adalah kitab yang dihasil kerana sayembara. Sayembara ini adalah lomba ya, menulis tentang sirah Rasul yang dibuat oleh Rabitah Alam Islami di Mekah. Ya, beliaulah yang keluar nomor 1. Ya, ketika itu mendapat 300.000 rial kalau tak silap sebagai hadiah. Tapi memang kualitinya subhanallah. Sofi Rahman Al-Mubarakfuri. Boleh jadi misalnya kita baca Zadul Ma'ad, ya kan? Kemudian atau kita baca Al-Manhaj Al-Harakinya Munir Muhammad Ghalpan, atau kita baca Sayyid Ramadan Al-Buti, ya kan? Mesti sebab apa? Memang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Mencintai Rasul yang pertama dengan menyelami pribadi beliau, menyelami sifat-sifat beliau, menyelami manhaj tarbiyah beliau, ya, dan way of life, lifestyle beliau. InsyaAllah kita akan selamat dunia akhirat, sebagaimana Rasul pun selamat dunia akhirat. Alhamdulillah. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, laqad kana lakum, sungguh telah ada fi Rasulillah, pada pribadi Rasulillah, uswatun hasanah, suri tauladan, contoh yang baik, kata Allah. Cuma senang kerana mencontoh Rasul, ternyata tidak senang. Mengikut syarat yang sudah dimaktubkan oleh Allah di dalam ayat ini. Ada 3 syarat. Ya, hanya orang-orang yang punya 3 syarat ini yang insya Allah dimudahkan oleh Allah untuk mencontoh Rasul. Tidak semestinya orang yang selalu ke masjid ia boleh mencontoh Rasul kalau tidak menyemai 3 sifat ini di dalam diri ia, ya, dirinya. Yang pertama, kata Allah, liman kana yarjullah, hanya bagi orang-orang yang hanya mengharap ridha Allah, bukan ridha selain Allah. Sesuai dengan apa yang kita pelajari dalam ilmu tasawuf, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Wahai Allah, hanya engkau yang kutuju dan hanya ridhamu yang kucari, tidak yang lain. Oh, ini ringan untuk disebut tapi berat untuk diamal. Ilahi anta maksudi, aku tidak menuju yang lain, hanya menuju padamu ya Allah. Wa ridhaka matlubi, dan hanya ridhamu yang aku cari, tidak keridhaan yang lain. Wala ridha suami, wala ridha istri, begitu. Sebelum kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang pertama sifatnya adalah liman kana yarjullaha, ya, hanya mengharap ridha Allah saja. Orang yang begini ada chance dia boleh meniru Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Maksudnya kejayaan di dunia, di akhirat. Di dunia ya dia cari kejayaan, tapi dia lebih menitik beratkan kejayaan di akhirat. Orientasinya orientasi akhirat, begitu kan? Orientasi akhirat ini bukan cuma slogan semata. Dia mesti diimplementasikan dalam kehidupan sebenar. Wal yaumil akhir sama dengan ayat yang berbunyi di awal surah Al-Baqarah. Wabil akhirati hum yuqinun. Wabil akhirati hum yuqinun, satu struktur uslub dalam bahasa Arab yang begitu hebat. Sebab uslub biasanya ya hum yuqinuna bil akhirah. Ini uslub biasa, struktur biasa. Hum yuqinuna bil akhirah. Bil akhirahnya di belakang. Tapi bila bil akhiratinya dikedepankan, oh ini sudah masuk kategori pelajaran tentang al-balaghah. Ya. Dalam ilmu balaghah, ma'ni badi' gitu kan. Kalau suatu yang sepatutnya di belakang dikedepankan, ini sudah bermakna lain. Maknanya apa? Orientasi orang yang bertakwa terhadap akhirat cukup dominan. Ya, orientasinya akhirat. Apa yang kita buat di dunia, kita akan mengharap akhirat terlebih dahulu. Urusan nanti dunia ada atau tidak, itu belakangan. Ya, kita menjadi pengurus masjid, ada gaji, itu masalah yang ke-100. Yang penting ada pahala, gitu kan. Oke, seorang dia toke restoran. Oke, toke restoran macam keduniaan, sebab urusan perut, dia kan keduniaan restoran. Tapi kalau dia niat membuka restoran, saya buka restoran sebab saya nak bagi alternatif pemakanan yang halal dan thayyibah. Dan bermakna lain. Maknanya dia ada orientasi akhirat, bukan setakat mengaut ringgit semata-mata. Tapi dia berjanji dalam dirinya bahawa dengan begitu saya boleh menolong umat Islam terutama mendapatkan pemakanan yang halal dan thayyib. Di train, contohnya mengikut IMP, Islamic Manufacturing Process, practice, begitu ya. Mau memotong sayur, basuh lebih dahulu dengan air mutlak, gitu kan. Kemudian memotongnya dengan bismillah, subhanallah, ya kan. Kemudian najis-najisnya dibersihkan. Dia memilih pemakanan yang sihat, bukan hanya sedap tapi yang sihat, tidak memudaratkan. Bukan hanya itu, di mana suasana di kedainya nuansanya lain, nuansanya Islam, ya kan. Time adzan ada laungan adzan, time solat. Kemudian tayangannya tidak melulu WWF. Masuk kedai mana pun WWF, ya kan. Begitu. Kenapa tidak kedai kita menayangkan tayangan-tayangan? Tentunya banyak film-film yang menarik, yang bagus, yang ada nuansa Islam, ya kan. Sungguhnya banyak lagi lagu-lagu yang lebih baik berbanding lagu-lagu yang ada di pasaran, ya, lagu-lagu jihad dan sebagainya, ya, begitu. Jadi begitulah ya kalau orang ada orientasi akhirat. Tapi kalau setakat orientasinya keduniaan, tentu tidak sampai terfikir ke sana. Wal yaumil akhir berarti orang ini mengharap kejayaan akhirat, di samping dia pun mengharap kejayaan dunia. Sebab doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dua dimensi kita dapat bahagia. Dimensi dunia bahagia, dimensi akhirat bahagia. Cuma lebih menitik beratkan akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Sifat yang ketiga, dia mampu mengingat Allah sebanyak-banyaknya dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, entah macam mana tuan-tuan punya usbu' ruhi, gitu kan? Sebab ini adalah minggu di mana jatuh pada tarikh 12, ya, kita meraihkan jasa besar Nabi SAW. Kemudian dari semalam 13, 14, 15 Ayyamul Bid. Jadi berderet. Jadi banyak yang menjadikan ia sebagai usbu' ruhi, minggu ruhiyah. Ya, apa programnya? Tiap malam tahajud, gitu kan, sebelum tidur witir, dan Quran 1 juzuk, ya, dengan puasa Ayyamul Bidnya. Ya, subhanallah. Sebab apa? Ya, di antaranya juga adalah satu hari misalnya selawat 100 kali selama seminggu.
Ya, kemudian la ilaha illallah 100 kali dan istighfar 100 kali. Jadi dalam program tarbiyah kita mesti ada dalam sebulan usbu' ruhi. 1 minggu 7 hari disebut sebagai usbu' ruhi, minggu rohani, peningkatan ruhiyah. Ya, semua murabi-murabi diminta untuk menyampaikan kepada mutarabbi bawahannya, downline-nya, ya, bahwa usbu' ini usbu' ruhi. Ya, maka 1 dekat 2, 3 termasuklah wa dzakarallah katsira. Sehari mesti istighfar 100 kali minimal. Ya, kemudian selawat 100 kali. Kemudian tahlil 100 kali. Begitu tuan-tuan. Mengingat Allah ya sama ada dalam keadaan duduk, berdiri atau berbaring. Orang yang banyak mengingat Allah, orang yang mampu berzikir dimanapun dan bila masa pun. Ya, dia merentasi tempat dan masa. Kalau kita mampu berzikir anytime, anywhere, oh subhanallah, baru kita akan digolongkan termasuk dzakirinallaha katsira wa dzakira. Dalam surah Al-Ahzab 35 disebutkan bahwa ada 10 golongan, dan yang ke-10 wa dzakirinallaha katsira wa dzakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Orang yang mampu tergolong termasuk orang yang banyak berzikir dari kalangan muslimin dan muslimat, orang muslim laki dan muslim perempuan, maka Allah siapkan a'adda lahum maghfirah, keampunan, ya, wa ajran 'azima, dan pahala yang cukup besar. Cuma syaratnya mesti dilatih. Ya, kalau dia sudah terlatih, maka insya-Allah ya Allah jaga wirid kita dan zikir kita. Bagaimana Allah jaga? Maksudnya pada satu tahap, oh subhanallah, yang berzikir bukan hanya lidah, tapi yang berzikir juga darah dan kulit dan daging dan tulang. Jadi semuanya berzikir pada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Dan ini yang memang perlu kita latih. Bagaimana sekali lagi Anda sebutkan, Anda dapat dari kawan Anda, dia kata dalam musrah, Anda pernah baca ayatul Rahman fi bumi Afghanistan, ya, bukti-bukti kuasaan Allah di bumi Afghanistan. Jadi bila seorang anak muda ini mengangkat senjata, ya, AK-47, oh, ya kan, Rusia punya senjata, ya, tapi kemudian ditakdirkan dia mati syahid. Tapi dalam keadaan dia mati syahid, roh sudah dicabut daripada jasad, tangannya tetap memegang AK-nya, tak lepas. Kemudian mulutnya tetap bergerak, walau sudah dinyatakan confirm, tapi dia meninggal syahid. Tapi subhanallah, mulutnya tetap bergerak. Assalamualaikum kakak. Kakak habis dah mengajar, ya? Kakak habis dah mengajar. Assalamualaikum. Ya. Dan mulutnya tetap bergerak, subhanallah. Maka bila kawan-kawannya mendekatkan telinga ke mulutnya, rupanya dia sedang mengaji. Subhanallah, sedang mengaji. Bagaimana pada satu tahap baginya tilawatul Quran itu sudah menyatu dengan darahnya, subhanallah. Dia sudah menyatu dengan kulitnya, sudah menyatu dengan dagingnya, dengan tulang, tetap mengaji. Subhanallah. Gitu ya. Dan kenapa mengeratkan? Kenapa ni AK tidak boleh diambil? Sebab ternyata subhanallah keras pegangan, gigih, dia ingin tetap memenangkan pertempuran walau ternyata takdir Allah mendahului. Maknanya dia lebih dahulu syahid sebelum kejayaan ya dalam peperangan. Karena memang pilihannya cuma dua, ish kariman atau mut syahidah. Akhirnya apa? Ya, sahabat tahu, baik panggilkan ibundanya. Ibundanya datang. Bila ibundanya yang bercakap terus pada anandanya, nah, sudahlah tu, ya, tanggung jawabmu sudah terlaksana, ya, bahwa niatmu insyaAllah mudah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kau sudah dipilih menjadi para syuhada di golongan mereka. Maka serahkanlah senjata ini kepada sahabat-sahabatmu yang lain untuk meneruskan jihad. Barulah melemah, ya, dan senjata itu boleh diambil. Bayangkan, sampai walau dalam keadaan sudah ruh terpisah daripada jasad, dia tidak tetap taat pada ibunya. Kita yang hidup belum tentu boleh taat. Anak muda ini walau sudah tidak ada ruh, dia mampu mentaati ibunya. Subhanallah, hebat. Ya, jadi bagaimana tuan-tuan dan puan-puan, ya, ikhwas sekalian yang dimuliakan oleh Allah,
Ini yang pernah anda dengar dari seorang Ustaz Arifin Ilham, orang yang memberikan pencerahan tentang zikir kepada Allah. Ya, maka tajuk-tajuk perhimpunan beliau Indonesia Berzikir. Maknanya nuansanya nuansa zikir. Yang datang mesti pakai jubah putih, baju putih, seluar putih, songkok putih. Satu masjid Istiqlal yang boleh memuat ratusan ribu itu hanya diisi dengan berzikir, laun alunan zikir la ilaha illallah sebagainya. Beliau pernah menyebut ketika beliau dijemput ke KLCC Masjid Asy-Syakiri, kata beliau, satu ketika ya, kalau kita sentiasa istiqamah dalam berzikir, maka zikir kita akan dijaga oleh Allah. Maka pada satu tahap bukan hanya lidah yang berzikir, darah pun berzikir, rambut kita berzikir, tulang kita berzikir, kulit kita berzikir, kaki kita berzikir. Tuhan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itulah mengenai ayat surah Al-Ahzab ayat 30 ayat 21, mohon maaf, ayat 21. Ya, sungguhnya telah ada bagi kamu pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh yang baik. Syaratnya yang pertama, orang itu mestilah hanya mengharap ridha Allah. Yang kedua, orientasi akhirat yang lebih dominan. Dan yang ketiga, yang mampu istiqamah dalam berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Coba mungkin ditahqiq hadisnya. Cuma anda dapat dalam kitab Ibn Kathir yang ketika membahas tentang misalnya akhir surah Al-Jumu'ah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dharul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran. Ya kan? Jadi selepas salat Jumat kita diminta untuk bertebar, ya, di atas muka bumi, tapi ingat wadhkurullaha katsiran, ya, mesti tetap berzikir. Maka di akhir pembahasan Ibn Kathir membawakan sebuah hadis. Ya, siapa yang mampu berzikir ketika masuk supermarket, pasar, ya, kedai kunci, masuk melangkahkan kaki kita ke Giant, tidak Carrefour, Giant, Giant, tidak Tesco, Maidi. Langkah kaki ke Maidi, kita sebut apa? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Zikirkan itu. Ya, siapa yang mampu berzikir, dan disebut hadisnya dalam hadis ini misalnya dengan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka dia akan mendapatkan alfi hasanah, 1.000.000 kebaikan. Dan dipadam daripadanya alfi sayyi'ah, 1.000.000 kejahatan. Begitu. Cuma terus terang, saya yang tahu hadis ini pun tak mampu melaksanakan. Yalah, langkah kaki langsung 70% diskon. Hilang dah. Tak ingat. Tak ingat. Bila dah sale, ya, clearance sale, big sale, gitu kan? Berapa yang mampu boleh berzikir ketika di supermarket, di kedai kunci, ya, di 7-Eleven? Bukan. Subhanallah. Inilah dia keutamaan yang disebutkan oleh Ibn Kathir menerusi hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, ikhwan yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, macam mana kita mencintai dan mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentunya dengan mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini boleh kita rujuk misalnya Ali Imran, syukran. Ayat Ali Imran ayat 31. Dalam ayat Ali Imran ayat 31, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ali Imran 31. Qul, katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, sekiranya kamu mengaku-ngaku mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, maka ikutilah aku Nabi SAW. Ya, jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, Ibn Kathir, ya, menjelaskan, mentafsir ayat ini, kata beliau, hadhil ayatul karimah
ayat yang mulia ini hakimatun, menghukumi ala man idda'a mahabbat Allah, ke atas orang yang mengaku-ngaku dia mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, walam yattabi' at-tariq al-muhammadiyah, tapi pada masa yang sama dia tidak mengikuti jalan hidup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. At-tariqah, way of life, lifestyle. Ya, dia tidak mengikuti ajaran baginda Rasul, tidak menghidupkan sunnah Rasul, tapi dia mengaku mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apa konsekuensinya, kata Ibn Katsir, innahu kadhibun fi da'wahu, orang ini pembohong, orang ini penipu, gitu kan, pada dakwaannya. Jadi tidak betul yang didakwakan. Orang Indonesia kata asbun. Apa tu? Asbun. Asnya asal, bunyi bunyi. Asal bunyi. Ya, bahasa Indonesia juga gombal. Kata cinta tapi tak ada pun buktinya, gitu kan. Gombal. Ya, ini tidak betul. Maka kalau seorang itu mengaku mencintai Allah, dia mesti mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti menghidupkan sunnah Rasul merupakan tonggak kecintaan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mustahil kita mengaku mencintai Allah tanpa mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatta yattabi'a ad-din an-nabawiyyah, sehingga seorang itu mampu mengikuti agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All out, 100%. Fi aqwalihi wa af'ali wa ahwalihi, dalam perkataan, perbuatan dan segala tindak tanduknya mesti mencontoh Rasul. Ya, jadi bukan kita mencintai Rasul hanya ketika misalnya perarakan. Ya, begitu. Apa bukti Anda mencintai Rasul? Saya paling depan, pegang bena. Ya, tapi sekali. Gitu kan? Bukan. Ini bukan sebatas ini lagi, tapi tidak pula kita menghina orang yang berarah, ya, atau mengecilkan peranan orang yang berarah. Sungguhnya mereka sudah membuktikan syiar Islam, ya, subhanallah. Tapi jangan sebatas itu. Jangan sebatas itu mencintai Rasul. Mencintai Rasul mesti lebih daripada itu. Mampu ia mencontohi Rasul dalam level pribadi, individu, keluarga, mujtama, masyarakat, kemudian bernegara. Sekali lagi, anda cukup menyayangkan hanya orang yang mengikuti Rasul dalam hal pemakanan. Saya ikut Rasul, saya tidak makan kecuali lapar. Tapi kalau dah makan non-stop, tidak juga, salah. Ya, nahnu qaumun la na'kul hatta najuu' wa idza akalna lam nashba'. Ya, kamilah kaum yang, kata Rasul, tidak makan kecuali lapar. Kalau sudah makan, berhenti sebelum kenyang. Subhanallah. Bukan kekenyangan. Ya, kalau kekenyangan dah kenyang lah tuh, gitu kan. Belum kenyang lagi dah berhenti. Subhanallah. Ya, apalagi contohnya membasuh makan sebelum makan, sebelum membasuh tangan sebelum makan, membaca doa sebelum makan, mengambil yang dekat terlebih dahulu. Ya, gurauan saya biasanya kita ada meja yang boleh pusing. Pusing lagi belacan lagi depan, pusing lagi belacan, ambillah yang dekat terlebih dahulu. Ayam tentang kemana begitu. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ini adalah ajaran baginda Rasulullah SAW. Lepas makan baca doa, walau jarang yang lupa, ya, jarang yang ingat, begitu kan. Ya, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Ya, lumrah, karena ini sifat manusia, bila sudah dapat nikmat sering lupa, begitu. Jadi ikhwah, untuk tidur kita ikut sunnah Rasul, untuk masuk tandas keluar tandas. Tapi untuk berumah tangga dan bernegara kita tinggalkan sunnah Rasul. Ya, na'udzubillah, na'udzubillah. Menghidupkan ihya sunnah Rasulullah itu adalah satu cerminan kecintaan kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kecintaan dan bukti kecintaan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Kata Rasul, siapa yang menghidupkan sunnahku berarti dia sudah mencintaiku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dan siapa yang mencintaiku, maka orang itu akan bersama aku di dalam syurga. Allahu akbar. Jadi nanti kita akan ditanya apa yang sudah diamalkan daripada sunnah-sunnah nabimu. Nah, kita boleh jawab, ya kan, ini ya, saya pun ikut Nabi dalam hal ya berpuasa, mendidik anak-anak, mendidik istri, mendirikan rumah tangga. Ketika saya pilih istri, adalah pilihan saya jatuh pertama pada perihal agama, bukan kecantikan, ya, bukan kekayaan, semua.
ya, kemudian saya memilih pemimpin yang adil, ya, dan seterusnya. Ini kan dalam hal pemangkahan pun akan disoal, Tuhan, ya. Walau mungkin tiada siapa yang tahu, tapi Allah pastinya tahu siapa yang dipangkat. Oh, ikut sunnah Rasul, gitu kan? Kalau tidak, konsekuensi tanggung jawab sendiri, berat tanggungannya. Itu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ya sunnah Rasul. Yang kedua, yang ketiga, tentunya kita mengikut apa yang diajar oleh Allah dan para malaikat. Macam mana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala berbunyi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya, sungguhnya Allah dan para malaikatnya yusallun. Yusallun fi'ilnya al-fi'lul mudhari', present continuous tense, simple present tense. Maksudnya apa? Sentiasa. Sungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa akan berselawat pada baginda Rasul SAW. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu, sentiasalah berselawat ke atas baginda Rasul, tasli wa sallimu taslima, dan mengucapkan salam kepada beliau. Nah, itu yang tadi sehari semalam Usbul Wahyi mesti berselawat 100 kali minimal. Sebab berselawat pada Rasulullah akan dibalas dengan kebaikan yang Allah beri kepada kita, dan kita didoakan oleh malaikat 10 kali ganda. Siapa yang berselawat pada Rasulullah, maka Allah dan para malaikat akan berselawat kepadanya 10 kali ganda. Oh, subhanallah. Apa bentuk selawat Allah kepada seorang hamba? Kebaikan yang diberi oleh Allah. Apa bentuk selawat malaikat kepada seorang hamba? Malaikat akan doakan kebaikan untuknya, untuk pribadinya, untuk rumah tangganya, subhanallah. Jadi siapa yang sering berselawat, insya Allah termasuk orang yang baik-baik, ya, begitu. Dan berselawat pada Rasulullah adalah pintu di mana kita akan mendapatkan syafaat daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang keempat, bagaimana kita mencintai Rasulullah. Anda ingin menggunakan kacamata Tanbihul Ghafilin yang dikarang oleh Syekh Abu Laith As-Samarqandi. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin ada perbincangan tentang bagaimana seseorang berbakti kepada mak ayah. Dalam istilah kita apa? Birrul walidain. Birrul walidain. Ya, 10 poin yang disebut, salah satunya seorang anak itu kalau ingin berbakti kepada mak ayahnya, mestilah menyukai apa yang disukai oleh mak ayah, mencintai apa yang dicintai oleh mak ayah, dan membenci yang apa yang dibenci oleh mak ayah, dalam hal yang tidak bercanggah dengan agama. Contohnya, kalau ayah kita suka sedekah, anak mesti suka sedekah. Kalau ayah suka baca Quran, anaklah mesti juga suka baca Al-Quran, dan seterusnya. Ayah adalah kaki masjid, anak jadi kaki masjid. Baru ini menandakan ia adalah berkhidmat kepada ayah. Contohlah, misalnya ada seorang hamba datang pada Rasul, ya Rasulullah, mak ayah saya sudah meninggal, adakah masih ada kesempatan saya berkhidmat pada mak ayah? Ada, kata Rasul, 3 perkara. Ya, istighfar lahuma, minta ampun untuk keduanya, ya kan? Wasilatul rahim allati la tasilu illa bihima, kau sambung silaturahim pada orang-orang yang pernah bersilaturahim baik dengan mak ayahmu. Jadi kalau mak ayah pernah baik dengan jiran, lepas mak ayah meninggal, kita sambung silaturahim dengan jiran yang pernah berbuat baik pada mak ayah. Ini kan bukti bahwa seorang anak sambung kebaktian, ya, tetap berbakti pada mak ayah walaupun sudah meninggal dunia, ya. Termasuklah tadi kita jadikan ini sebagai kacamata untuk kita berbakti pada Rasul, mencintai apa yang dicintai oleh Rasul dan membenci apa yang dibenci oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang dicintai oleh Rasul, ya, inna qurrata aini fis shalah, sungguhnya penyedap mataku adalah dalam sembahyang, salat. Rasul apapun dihadapi dengan salat. Ada urusan pribadi, Rasul minta kepada Allah melalui salat. Ya, ada permasalahan negara dan sebagainya, Rasul bawa dalam salatnya, mengadu pada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Qurratu aini as-salat. Ya, cahaya mataku salat. Rasul suka wangi-wangian. Maka kalau ia ingin mencintai Rasul, mencintai apa yang Rasul suka, wangi-wangian, parfum dan sebagainya. Tentu yang tidak beralkohol, mainin banyak, ya. Apalagi Rasul suka madu, kita pun sukalah minum madu, ya kan? Maka bila anda beri kuliah ini pada di IPD, Ibu Pejabat Polis Ampang Jaya, ya, anda tanya bila IPD-nya kata saya pun suka madu, Ustaz,
Saya tanya madu yang mana satu? IPD kata madu lebah. Oh, sensitif sikit bicara tentang madu ni. Lagilah dah larut malam gini. Ya, madu yang dimaksud adalah madu lebah. Puan-puan yang di belakang, ya kan, Rasul suka madu. Alhamdulillah. Ya, kemudian Rasul suka habatus sauda. Mau tidak mau, walaupun setengah manusia baunya Allah Akbar. Ya, tapi kerana Rasul suka, kita pun berusaha untuk menyukai. Ya, "Lau kana li mithla Uhudin dhahaba lasarrani alla yamurru alayya thalath illa syai'un arsiduhu lidaini." Ya, saya tidaklah begitu suka, kata Rasul. Saya tak suka bila ada harta yang besarnya sebesar gunung dalam bentuk emas ada dalam genggaman saya lebih daripada 3 hari, kata Rasul. Maka saya akan ambil sedikit sahaja, itu pun untuk melangsaikan hutang-hutang. Selebihnya saya akan dermakan untuk orang-orang yang memerlukan. Ya, lasarani alla yamurra, tidak dia berlalu di dalam genggaman saya lebih daripada 3 hari. Subhanallah. Inilah dia contoh baginda Rasul SAW untuk kita. Jadi ada sedikit, mungkin anda belum cerita. Ya, Asy-Syahid Abdul Aziz Ar-Rantisi, pimpinan Hamas selepas Ahmad Yasin Asy-Syahid. Ya, Abdul Aziz Ar-Rantisi ini kan Zionis, memang target betul dia untuk dibasmi, ya, dibantras, dibunuh. Tapi alhamdulillah berkali-kali cubaan tidak berjaya, Allah selamatkan. Tapi lastly kan press ataupun media bertanya, "Ya Syekh, ayyuhuma tufaddal?" Ya, which one do you prefer? Mati di atas katil hospital atau mati kerana Apache-nya Israel? Jawaban beliau, "Ufaddilu Apache." Saya prefer Apache. Subhanallah. Ya, tidak bukan jalan-jalan orang yang boleh menjawab pertanyaan bila diberi pilihan nak mati di atas katil hospital atau mati kerana dibom rudal Apache. Maka beliau kata, "Ufaddilu Apache." Jadi jangan pernah berkata kalau tidak doa. Apa jawaban, apa kata Rasulullah SAW? "La tad'u ala anfusikum illa bi khairin." Jangan berdoa untuk dirimu melainkan yang baik-baik saja. Sebab setiap perkataan ada malaikat yang dengar dan aminkan, gitu kan? Ya, tuan boleh trace ke belakang, flashback. Bruri mati setelah dia menyanyikan lagu apa? Ini soalan. Ya, Ustaz tahu pula Bruri. Jangan ada dusta di antara kita. Oh, bukan itu. Aku ingin pulang. Lagunya Aku Ingin Pulang. Contoh lagi, misalnya dulu ada bidu wanita Bandung. Bandung buat, ya, istri-istri kalau suami nak pergi Bandung, tolong dikawankan, ya, jangan seorang-seorang. Sebab Bandung cantik-cantik. Manado, Bandung, oh subhanallah, ya kan. Jadi kata bidu wanita ni, "Mama, aku ingin pulang." Meninggal, ya, aksiden. Termasuklah Ustaz Asri Ibrahim, ya kan, kuburan Robani. Apa lagunya? Pergi tak kembali lagi. Jadi ternyata even lagu pun malaikat doakan. Jadi begitu kan. Ya, apatah lagi perkataan kita, terutama kepada anak-anak. Bodoh kau, jadi bodoh anak. Sebab doakan oleh maknya, ya, oleh ayahnya, oleh cikgunya. Naudzubillah, naudzubillah. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bila beliau berdoa "Ufaddilu Apache", diaminkan. Dan betul wafatnya beliau kerana serangan rudal Apache Israel. Dalam keadaan berdarah-darah itu, ya, kemudian tiba-tiba di satu ruangan yang beliau diletak di situ sebelum wafat, beliau sempat naikkan tangan dan kemudian menuju ke satu arah. Ya. Orang yang ada di sebelah-sebelahnya tengok, ni kemana Syekh menunjuk? Rupanya dia menunjuk pada satu seluar yang tergantung di dinding. Ya, maka orang yang ada di sekelilingnya berusaha untuk memenuhi hasrat Syekh yang akan wafat ini dalam keadaan berdarah. Apa yang dia lakukan? Dia masukkan tangan ke dalam saku seluarnya, dikeluarkan beberapa uang tersisa, dengan isyarat dia minta tolong disedekahkan. Allahu Akbar. Dan di trust sebelah, beberapa minggu sebelum, dia sempat keluarkan semua akaun banknya.
hasil dia mengajar, menjadi pensyarah, dan juga beliau adalah doktor pakar anak-anak. Syekh Abdul Azhar sendiri doktor pakar anak, spesialis anak. Beliau pernah menjadi dokter, beliau menjadi pensyarah. Jadi semua simpanan uang bank dikeluarkan, dibayarkan hutang, selebihnya diberikan pada ibu-ibu tunggal ayat. Ada sisa dalam saku tu, gitu kan. Tu yang diambil pun disyaratkan sedekahkan. Tuan boleh bayangkan, ya, orang yang meninggal berjumpa dengan Allah dalam keadaan tidak punya hutang, dan orang yang meninggal berjumpa dengan Allah dalam tidak ada meninggalkan apapun kekayaan dunia, kerana sudah ditransform menjadi ketakwaan. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ya, sejauh mana kita boleh mentransform harta kita menjadi ketakwaan, ilmu kita menjadi ketakwaan, keturunan kita menjadi ketakwaan. Sebab bersebaik-baik bekal adalah takwa, at-taqwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Boleh saja misalnya kita kumpulkan anak-anak kita. Nanti kalau abah meninggal, separuh dari harta abah tolong disedekahkan. Tapi kan bermakna itu akan dilaksanakan oleh anak-anak selepas kita meninggal. Apa kelebihan orang yang bersedekah masih hidup dengan yang sudah mati? Kata Rasul dalam sebuah hadis yang Anda dapat di dalam kitab Riyadhus Shalihin ataupun kitab Dalilul Falihin, bersedekah dengan RM1, ini Anda convert ke ringgit. Bersedekah dengan RM1 waktu hidup, ya kan, itu nilainya sama dengan bersedekah dengan ketika sudah mati RM200. Mana lebih utama? Bersedekah waktu hidup, gitu kan. Jadi bersedekahlah selagi hidup, kan? Bersedekahlah selagi hidup. Ya, jadi ini cerita benar keluarga anak. Bila mana si ayah meninggal, anak-anak pun dah semangat. Sebab ada kebun, ada rumah, ya kan, ada macam-macam. Ya. Jadi tanah banyak, tanah, kebun, rumah. Bila mana sang anak nak bincang tentang pembagian harta waris yang ada di kebun, rupanya kebun dah milik masjid. Subhanallah. Ya, nak bincang tentang tanah dah jadi milik anak yatim, rumah anak yatim. Oh, rupanya ayahnya sudah sedekahkan terlebih dahulu semua tu hartanya sebelum dia meninggal. Yang disisakan untuk anak untuk ahli warisnya cuma rumahnya. Rumah itulah bagi-bagi kan. Jadi bila meninggal semua dah jadi milik umat Islam. Oh, maknanya dibaca hadis tu. Ya, bersedekah waktu hidup lebih afdal. Ya, 200 kali ganda keafdalan, keutamaan berbanding sedekah selepas meninggal dunia. Subhanallah. Beliau yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mencontohi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul, aku tidak suka kalau ada harta tersimpan di dalam genggaman tanganku lebih daripada 3 hari. Allahu akbar. Jadi ikhwah, melainkan yang aku perlu aja untuk membayar hutang. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia, berusaha mencintai apa yang dicintai oleh baginda Rasul dan berusaha untuk membenci apa yang dibenci oleh baginda Rasul sebagai ukuran kecintaan yang keempat. Kelima, keenam, mudah-mudahan Tuhan boleh mencarinya sendiri. Ya, untuk tazkirah singkat pada malam hari ini, ya, bahawa bagaimana mencintai Rasulullah. Jadikan Rasul sebagai qudwah. Yang pertama, maka kenalilah Rasulullah. Ya, Maulid setiap tahun kita raikan, tapi tak bertambah hafazan kita tentang siapa anak-anak beliau. Gitu kan? Berapa banyak isteri beliau dan siapa nama-namanya. Termasuklah kita mempelajari pribadi-pribadi isteri-isteri beliau. Satu logika yang simple, mustahil Allah lantik ini, ya, isteri-isteri Nabi atau ummahatul mukminin kalau tidak ada mutiara dalam pribadi-pribadi mereka. Takkanlah, ya kan, Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan orang-orang biasa dengan manusia agung. Pastinya ada mutiara pada pribadi Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, pada pribadi Saudah binti Jam'ah radhiyallahu anha, pada pribadi Aisyah binti Abi Bakar, Hafsah binti Umar, ya, kemudian Hindun binti Abi Umayyah, Ummu Salamah, kemudian Ramlah binti Abi Sufyan, Ummu Habibah, kemudian Safiyah binti Huyai, ini anak pemimpin Yahudi dari kalangan Bani Nadir. Oh, subhanallah. Ya, dan seterusnya, Zainab binti Jahsy, Maria Qibtiyah. Pasti ada mutiara di setiap pribadi. Ya, ini kan istilah orang Amerikanya the first lady. Oh, ini the first lady. Mana mungkin orang yang biasa-biasa mendampingi Obama, gitu kan. Pastinya ini bukan jalan-jalan, gitu. Apatah lagi istri Nabi. Ya, apatah lagi istri Nabi. Ya, sebab subhanallah,
Ya, kadang setinggi itulah pangkat seseorang lelaki, maka setinggi itulah pangkat istrinya di rumah. General di luar rumah, di dalam rumah istrinya yang general. Oh, saya bukan takut istri Ustaz, tapi istri tak takut saya. Begitulah tuan. Ya, jadi ikhwan yang dimuliakan Allah, pastinya begitu kan. Istri-istri Nabi memiliki keluar biasaan. Maksudnya suatu yang luar biasa pada pribadi. Ini kita tidak pelajari. Padahal maulid kita raikan setiap tahun, tapi sebatas itulah maklumat kita tentang Rasulullah. Tak kenal, maka tak sayang. Macam mana kita nak sayang? Macam mana mungkin datang kecintaan itu kalau kita tidak berusaha untuk mengenali pribadi Rasul dan seterusnya. Ada di akhir syair baitnya Raihan tu. Kenapa cinta itu masih tidak lagi berputih? Begitu kan? Ya, dalam syair Raihan, mungkin kerana yang aku serahkan tidak begitu baik, ya kan? Kecintaan ini tidak pure, tidak genuine. Maka patutlah kalau kecintaan ini tidak bersemi, tidak berputih. Wallahu a'lam bishawab. Ya, usikum wa iyyakum bittaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, insyaAllah untuk haji memang ada dalilnya, ya, untuk boleh buka Fiqh Islam Adillatuh dan sebagainya. Yang menjadi perbincangan bukan haji, melainkan kurban. Kurban perbincangan, ya kan? Kemudian puasa memang waris mesti mengganti puasa ayahnya, ya, ataupun ibu ahli waris anaknya, berarti kan, atau adik beradik. Kalau seorang meninggal tidak sempat membayar hutang puasa, ya kan, ahli waris mesti membayarkan hutang ayahnya pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila sahabat ini bertanya kepada Rasul, ayahku punya hutang puasa ya Rasul, adakah aku sebagai ahli warisnya wajib membayarkannya? Rasul tanya balik, kalau ayahmu punya hutang, adakah kamu mesti bayar? Ya, apatah lagi hak Allah. Kalau hak manusia saja, ayah berhutang dengan jiran, mesti kamu bayarkan, wajib. Apatah lagi kalau ayah berhutang dengan Allah. Jadi yang anak boleh atau yang anak mesti bayarkan, misalnya puasa, ya, kemudian haji, gitu kan. Tapi kalau kurban, ini ikhtilaf, ya kan. Ada yang kata tidak, ya kan. Kemudian solat pun ikhtilaf. Wallahu a'lam. Jadi salat sunnah Rasul yang terbesar, Rasul SAW pernah menyebut kepada seseorang, telah sampai kepadaku, ya, kamu semua ini yang pertama, ya kan. Ja'a thalathatu rahtin ila Aisyah radhiyallahu anha. Ada 3 anak muda di kalangan sahabat datang berjumpa dengan Aisyah. Lalu akhirnya kemudian mereka berguru pada Bunda Aisyah. Keluar dari rumah Rasulullah, selepas berjumpa dengan Aisyah, mereka semua mengaku, ya, oh hebat betul lah ibadah Rasulullah itu. Ya, yang satu berkata, oh kalau macam tu, sejak saat ini saya tidak akan pernah tidur pada waktu malam, ya kan? Sebab ternyata Rasulullah qiyamul lailnya hebat. Bagaimana kita tahu Rasulullah kan qiyamul lail satu rakaatnya berapa? 4 surah yang panjang. Oh, subhanallah. Kan? Lepas Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa dan seterusnya. Coba kita cuba tu. Ya, kalau tak hafal pun kita pegang Al-Quran atau kita gunakan Al-Quran yang besar. Kita cuba satu rakaat kita 4 surah panjang, agak-agak berapa jam? Tiba-tiba baru satu rakaat dah tarhim. Surah subuh maksudnya. Jadi akhirnya dia berkata, kalau macam ni saya tidak akan pernah lagi mau tidur pada waktu malam. Yang satu kata, oh kalau macam tu saya tidak akan pernah, tidak mesti berpuasa tiap hari, ya. Yang satu lagi berkata, oh kalau macam tu saya, ya, tidak akan mendekati perempuan. Maka akhirnya berita ini sampai pada baginda Rasul SAW. Rasulullah berkata,
saya dengar sampai pada saya bahawa kamu berkata ini dan itu, kan? Ini dan itu. Baik. Maka sungguhnya inni atqakum, sungguhnya aku yang paling bertakwa, wa akhsyakum ilallah, dan aku yang paling takutkan Allah di antara kamu. Walakinni asumu wa uftir, saya puasa dan saya berbuka, ya kan? Anamu wa usalli fil lail, saya tidur dan saya bangun pada waktu malam untuk bersolat, wa qiyamul lail, ya. Wa atazawwajun nisa, dan saya juga mengawini perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, siapa yang tidak mengikuti sunnahku maka tidak termasuk golonganku, tidak termasuk umat Muhammad SAW. Jadi menurut saya di sini sunnah Rasul qiyamul lail. Gitu kan. Jadi ada sahabat muda yang mulai malas qiyamul lail. Ya, Rasulullah panggil, kemudian Rasulullah kata, apa awak ni dah tak qiyamul lail? Bukan macam itu ala Rasulullah. Macam mana Rasulullah menasihati anak muda? Apa kata Rasulullah? Sebaik-baik anak muda sebenarnya kamu. Gitu kan. Jadi gaya memberi nasihat anak muda, puji dulu. Apa kata beliau? Ni'mal fata Abdullah, sebaik-baik anak muda yang aku tahu engkau ya Abdullah. Kan bila orang dipuji, kan anak muda, ya, terawak boleh rampit, gitu kan. Lepas tu baru masuk nasihat. Apa kata Rasulullah? Ni'mal fata Abdullah, sebaik-baik anak muda engkau Abdullah, idza shalla minal lail, kalau bangun malam. Ada kalaunya, ya kan. Jadi kita panggil anak gadis kita di rumah tu, sebaik-baik anak Abi sebenarnya Fatimah, kalau nak mau lantai. Jadi ada prolog, ada introduction. Jadi diangkat dulu Abdullah, ya, sebaik-baik anak muda sebenarnya engkau Abdullah, kalau tidak pernah tinggalkan qiyamul lail. Maka kata Abdullah, sejak aku diberi nasihat oleh Rasul, aku tidak pernah tinggalkan qiyamul lail seumur hidup. Gitu. Sebab apa? Inna fi qiyamil lail syaraful mu'min, inna syarafal mu'min fi qiyamil lail. Kemuliaan orang yang beriman itu terletak pada sejauh mana kita boleh berjumpa dengan Allah pada ujung malam kita, sepertiga malam yang terakhir. Yang kedua, siapa yang tidak mengikuti sunnah Rasul, yaitu bersederhana dalam beribadah, ya, dalam artian ada kalanya berpuasa, ada kalanya tidak berpuasa, tapi tidak meninggalkan puasa. Maka kata Rasul, kalau kamu mampu 3 hari setiap bulan Islam, 13, 14, 15. Kalau kamu mampu juga, sebab sahabat yang ditegur ini Abdullah bin Amr bin As, ana utiku aktar min dzalik, saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Baik, kata Rasul, saumul itsnain, saum yaumil itsnain wal khamis, berpuasalah pada hari Isnin dan Kamis. Ana utiku aktar min dzalik ya Rasul, saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Baik, kata Rasulullah, kalau macam itu berpuasalah ala Nabi Daud, ya, selang-seling. Dan ini adalah seabdal-abdalnya puasa, sebagaimana seabdal-abdal qiyamul lail adalah qiyamul lail Nabi Daud. Bayangkan Nabi Daud, ya. Jadi kalau tuan nak jadi raja, amalkan puasa Nabi Daud dan qiyamul lail ala Nabi Daud. Wah, jadi raja. Bahasa kita tak mungkin, ya, jadi raja, jadi PM. Ya, macam mana qiyamul lail ala Nabi Daud? Separuh malam tidur, 1/2. Dan kemudian bangun qiyamul lail lah 1/6. Kemudian 1/8 menjelang subuh tidur semula. Begitu qiyamul lail ala Nabi Daud. Cuma kan kita biasa buat qiyamul lail tak, ya kan, bangun pukul 4 terus sampai subuh. Gitu kan. Ya, ternyata afdalul qiyamul lail qiyamu Daud, gitu. Dan sebaik-baik puasa Nabi Daud, selang-seling. Kalau yang anda pernah sebut kawan anda aja, ya, puasa Isnin Kamis 5 tahun, ya, insyaAllah kami tak membahayakan, ya, kami tak membahayakan, tidak menjejaskan kolesterol, gitu kan. Apatah lagi puasa Nabi Daud, kan? Subhanallah. Baik, kemudian bila anda ceritakan puasa Nabi Daud ni, buat anda sebut di depan pilot Air Asia, anda sebut Nabi Daud yang puasa Nabi Daud bersih boleh cair, apa kata pilot? Bahaya tuan.
Kalau saya sedang bawa pesawat kan, steering boleh lumer, melting. Jadi yang kemudian yang ketiga, wa atazawwajun nisa, saya nikah. Jadi kalau yang bertanya ni anak muda, jadi anda jawab dengan apa sunnah Rasul yang paling besar? Nikah. Sebenarnya intinya yang ketiga. Wallahu a'lam. InsyaAllah sebelum kita tutup, kita baca doa insyaAllah. Istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rizqna mahabbata Rasulih. Ya Allah, berilah rezeki pada kami dalam bentuk kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizqna mahabbata Rasulih. Allahumma rizqna mahabbata Rasulih. Allahumma rizqna ihya'a sunnati Rasulika sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنه منا منكم.